Berkata-kata Ibu Mulia, mohon bersabar ya. Kita akan menghabiskan dulu keluarga dalam desa kita, keluarga kampung. Silakan. Monggo, monggo.
Jangan lupa mabok. Tapi lupa goyangnya. Jangan lupa untuk bahagia. Sakit kita digunakan. Ayo semuanya ikutin Purwati goyang. Manya.
Yang dari itu kemana? Ya, silakan ya, diperhatikan. Yang di belakang silakan naik. Ya.
Silakan naik teman-teman di belakang panggung. Ya, rekan-rekan silakan. Iya, untuk tamu undangan mungkin dari luar desa Margo Bakti lainnya, untuk rekan-rekan kami yang ada di dalam balai, tolong sampaikan. Mungkin kami kurang terpantau oleh kami, tamu undangan kita tolong ya sampaikan kepada kami atau requestnya kalau mereka ingin akan dipanggil. Jadi itu saja. Ada juga request yang lainnya untuk bapak ibu yang lainnya yang ingin bernyanyi, kami persilakan nanti sampaikan requestnya kepada kami akan memanggil anda semua. Bagian untuk MC minta maaf dulu ya, untuk MC mungkin kawan-kawan belum siap ya, jadi connect dulu. Oh boleh. Oke, iya. Nanti, oke, ganti ya. Ya oke, terima kasih Mas. Oke, untuk rekan-rekan dari Tugu Mulyo nanti dipending dulu katanya. Itu bersedia. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Rekan kita dari mana? Kembali dari Pematang Panggang sepertinya. Untuk bapak-bapaknya dari Pematang Panggang, ayo semua bergabunglah. Karena kami Bagus Burhan, karena kami Adina kami Teguh dan juga rekan-rekan lainnya. Silakan. Untuk Bapak Raden Mahmud, Bapak Ayu Fubnato dan yang lainnya, silakan semua dari Pematang Panggang. Silakan kita kami Mas. Adina kami Mas Di. Iya, Adina kami Mas Di. Mari bergabung. Pak Prabu. Iya. Adina kami Pak Prabu dan yang lainnya. Maun, ayo Maun, diajak semua rombongannya. Pak Ayu, Bapak Bagus Soleh. Silakan. Ya, begini rekan-rekan yang ingin bernyanyi, kami persilakan. Ayo, silakan. Siapa penyanyinya? Sudah ada? Sudah ada? Kawan lampu ini dudukkan apa? Lampu, Tolong lampunya dihidupkan saja. lampu pentas tolong dihidupkan. Jangan dimatikan. Kecilkan dulu. Iya. DJ. Kecilkan dulu. Mohon lampu di atas panggung tolong dihidupkan ya. Tolong dihidupkan. Lampu di atas panggung. Tolong dihidupkan. Iya. Karena tindak kejahatan bisa terjadi dalam kegelapan dan tidak terpantau oleh kami. Oke, lanjut DJ. Lanjut. Lagu apa Jaya? Ini Jaya.
Engkau yang cantik, engkau yang manis, engkau yang manja, selalu tersipu rawan sikapmu di balik kemelutmu, diremah kalbuku di balik mega-megamu, ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Engkau yang cantik, engkau yang manis, engkau yang manja, selalu tersipu rawan sikapmu di balik kemelutmu, diremah kalbuku di balik mega-megamu, ku melihat dua tangan di balik punggungmu. Madu di tangan kananmu, racun di tangan kirimu. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Aku tak tahu mana yang akan kau berikan padaku. Gus, Gus. Oke, terima kasih. Oke, baik. Kita kembali ke kanda kita subuh untuk membayang seluruh rekan-rekan sama kanda kami Bagus Bastiar. Silakan naik ke panggung untuk mengajak seluruh bapak kaul yang ada di depan. Tawar sono. Silakan kanda kami subuh. Baik kak, kak Bagus. Nah, Dodo, Tawar sono. Bayu, Beb Frankie. Aku berjuang sampai mati hanya demi kamu.
Aku kerja seharian kamu duduk kelayakan sayang, bikin otak tak karuan. Sikapmu yang berlebihan curiga tak beralasan. Aku kerja cari makan, siang ku jadi malam-malam ku jadi siang demi kamu seorang.
Masih kembali bersama Ranes Kece Bari di Kabut Production. Ranes Yang tidak mabuk balik.